Kaloniano koa mitondra lohateny hoe feona vahoaka malagasy. Na mifofofo azy ny rivo mahery, gasy miketriky tsy magneky very. Na zovy zay olo mitondra miseho maiagna, manomboky niany vahoaka malagasy anay fahefagna. Gasy nangina tsy hoe olo adala, fa izy mbola nieritreritry ho avy ny dimby sy fara. Anareo ambony koa tsy fantatra mazava ho azy fataonay mamay. Zay ndraiky tsy olo iady na hoe agnajima, fa feom-bahoaka natao agnatina rima. Anare zay mitondra koa tsy fantatra raha manjary, ieritrereto fataonay marary. Manomboka amilay ambony, ziska amilay ambany, filom-pirenena, président fokontany, mila olo enjigny sady mafoaka, tsy fitiavan-tegna fa mitsinjo vahoaka. Gasy malazy mahantra, magneran-tany, gasy tsy magneky manomboky niany. Zay olo mitondra mba mieritrereta, ampandroso vahoaka ataovy tarigetra. Atramina polisy, atramina zandaro, vahoaka malagasy anare no miaro. Anare koa tsy atsapy vahoaka mijaly, alekinare maty miraraka antany. Raha misy mpitondra mihinagna sakafo mihoatra ny $100, misy olo tsy mihinagna indrindra ka Madagasikara. Nefa zegny tsy ilaigny fa mbola taranany, za mieritreritry tsy hitako edy varany. Tianay vahoaka koragniny tianay lazaigna, zay olo mitondra mbo mitonga vasaigna. Agnatiny zegny ny ampangano kolikoly, vahoaka efa leo ho saribakoly. Ary zay vahoaka miteny, mazava tsara, mila olo volagna ampandroso ny Madagasikara. Olo efa tegna pare ary tegna kapabla, ary koa tsy agnaraka zegny fa mazava ho azy fataonay sac de sable. Tsy vendrana ary tsy olo dindero, fa izy mitsinjo amy maha olombelo. Zay olo mitondra koa tsy ampiasa babaky, mazava ho azy voafira famaky. Manomboky niany vahoaka efa tsy mandrimandry, zay tsy mitsitsy, tsy misangisangy. Zay olo mitondra koa tsy atsapagnano raha tsara, tonga de direct alefa, andragno manara. Gasy nangina fa tsy hoe izy nahola, fa fitiavan-tanindrazana, tsy voavidim-bola. Aleny nandefitra ihany, kanefa fandeferagna farany niany. Ary zay olo mitondra koa mbola ijodasy, ahito fatezeragna anay malagasy. Miomany mimoana fa ho avy zay, ary zay tsy mitsitsy fataonay mamay. Igny le niafitra napitako taminao, izy koa mbo tianao, mbo pitapitao. Fandresegna ho an'ny gasy efa menina be, ary za mankasitraka nare député. Feon'ny vahoaka malagasy, nisoratan'i Johnny Caps.